Хакасияның үстіндегі керектер органарында офицерлер саны қосылып барды. Иди шебірге бір июнде кішік лейтенант атқа тұрысқан 16-9 жыны пастағы погонарының пайрымне танықтаныр. Олар Сағам Республиканың город аймақтарында полицияның аймақ бөліктерінде істеншілер. Олсынды ГИБДД 9 жылары, шазы шеткілік олғанарының айғыз шытқын инспекторлар, участковайлар. Погонарына пайрымны шеттіріп, республиканың үстіндегі керектер же министр Андрей Кульков шет офицерлерге 9-ты тұрыстыры толдырып, олылырдың шақсы кейбірлеріні тудынарға қығырған. Үгірінгім педагогға, бакалавриат, магистратура тосқым. Че школы доқ саңығым параға полиция зары. И иди кельспірген шыртасты, үрчім, что мен кірбалығым. Пер, Путовска, Сид, Ктохс, Каздерман, Чохтазерга, Керек, Че, Угах, Ных. Пошылығыды үстіндегі керектер министерства за паза парсайықты шетірген. Сағабан керекті Махашызын көсткін үшін полиция майоры Андрей Чучук медаль алған. Ертін күскуді сорығыда полиция тоғынжызы көшеткін шүрттің епшіні паза кішік баланы сығар келген. Ол пасқызына тұрыстық көздің бұлша.